Árni Steinn, langt síðan við séð þig í keppnishlaupi. Já, það er rétt, þetta er fyrsta á þessu ári og þetta var það eina á síðasta ári líka við mann rétt Vestmannaeyjahlaupið. Já, góði gæsti, góði leiparar. Hérna, hvernig er staðan á því núna, svona þjálfunarlega? Hún er bara þokkaleg, sko. Hlaupahormi hefur nú alveg verið betra en ég er svona, þannig að ansi fáir kílómetrar þessa dagana en ég er duglegur að halda mér við í svona ýmis í leikum í. Ég er mætt í crossfit og róa og hjóla og svona hitt og þetta, þannig að það er eitthvað á hverjum degi en nánast ekkert hlaup þessa dagana. Fjölskyldan svona kannski númer 1, 2 og 3 í bili? Já, það má segja það, svona áhuginn. Farin dvínandi og vanta aðeins neista og metnað og einmitt stækandi fjölskylda með tvö lítil gríli núna og svona komin bara í krefjandi og skemmtilega vinnu, þannig að það er svona bara aðrar áherslur þessi misserin. Já, en ég meina þú ert allavega halda þig við þó að sé kannski eftir hlaupum þannig að þú ert ekki að missa þetta allt frá þér. Nei, maður er ekki að hlaupa í eitthvað algjört spik, þannig að maður er svona, ætti að vera tiltölulega snöggur að ná í gamla formi svona þegar hugurinn kemur aftur. Já, er það ekki bara eitthvað sem gerist á næstu árum, heldurðu? Jú, það er svona, ég þori ekki að segja til það, en maður þarf alltaf að hafa eitthvað fyrir stafni og eitthvað að gera og bæta sig ykkur, sko, maður er svona erfitt með að sitja á sófanum allan, þannig að við svona finnst það alveg líklegt að maður gefa aftur í eitthvað, einhvern tíma seinna. Já, nú er Hlynur Andrésson að keppa hérna í Vestmannaeyjahlaupinu. Menn svona voru að spá í hvort að það verið eitthvað inni hjá ykkur. Já, einmitt, það hefði verið gaman að vera í sínu besta formi og glíma við hann. En ég á ekki síðan þessa dagana, en það hefði verið bara ríkalega gaman að fylgjast með honum. Hann er í alveg frábæru formi og búinn að vera að taka af mér metin sem bara virkilega skemmtilegt að sjá hann. Hann getur gert miklu betur, sko, þannig að það hefði verið gaman að fylgjast með honum áfram. Já, hvernig líst þér svona á það sem er að gerast í hlaupunum hérna á Íslandi? Svona, hvernig ertu bjartsýnn til framtíðar að sjá nýja hlaupara koma inn og bestu hlauparar okkar verða betri? Hvernig er svona tilfinningin hjá þér? Lítist mjög vel á þessa fremstu hlaupara okkar og með virkilega góða toppa núna. Við erum kannski vanta aðeins breiddina núna, væri gaman að sjá fleiri svona á besta aldri í hlaupunum, en toppan eru að standa sig alveg virkilega vel og eru að endurskrifa metaskrána. Já. Hvað finnst þér að við ættum að gera svona við sem erum svona í þessu hlaupasamfélagi allir? Hvað getum við gert svona til þess að auka áhugann og ná fleiri svona ungum inn í sportið? Ertu eitthvað búin að hugsa það? Nei, þetta er kannski, já, stórt er spurt, sko. Það væri rosa flott að ná þessum yngri iðkendum einhvern veginn. Þetta er svolítið þessum sport sem menn fara ekki í fyrir kannski þrítugt, jafnvel upp úr fertugt, þannig að ná krökkunum einhvern veginn inn fyrir í sportið og að langklubb sé rauninni fyrir allan aldur, sko. Þetta er svona bara kynningar og markastarf. Það er náttúrulega erfitt að keppa við þessar boltagreinar sem eru meir áberandi, en það hjálpar rosalega að vera með svo Hlín og Arnar Pétur sem er búin að vera mjög áberandi núna og flotta fyrirmyndir og vonandi draga þeir krakkana fyrir í sportið. Herru, frábært. Takk fyrir þetta, Kári Steinn. Takk sem leiðis.